Kardom pini news fast kar biang long berta thanji bang ni lisa misonali rom pipi. Apransi berta thipi pen arju itha. Dipu aroyalong border pitching kasalam arona teng Kalipura khang nangjipu Karbianglong Unemployed Engineer Association TP Kapaso. 1 number Duaramla constituency along pini cherok tok amai kang nipon. Jambili NGO pen Karlitang Sumilarong hangpia Parman Krabjen pen ahok akang sai ke hang. Mahamaya bohoy hansi arong rong isi bohoy hansi along i lapen tirim kacingdu. Longkam teron akum linalong pini Karlitang Sumilarong hangpia pan Cikimodun. Non berta angton pen arju pon sinang. Dipu rong sopiarlo ke krongput alang roy mate dipu alang roy kache orang rang aporakut langroy abar kapatheji pura border pitching kasamarpon adim aklong along kilang chari damahot arona teng choklim penle ke claim kalipusi Karbianglong Unemployed Engineer Association maipu mensing ingti phirang kyangno ningje Dipu aroyalong nona kini kuti kutia tangka pen kasalam pona tangka panahok hedet jiaphan mate kithir tip asai ke claim pon paminang jiaphan pura pini Karbianglong Unemployed Engineer Association asangatum langtarlip dam hadak arona teng pen drawing ta pithek hedet lasi laso sai paklem pon long lipusi KA UEA maipu mensing ti pachini non labangso scheme pen kasalam pon laki isin ningarong birtalo sita laso aroelong kasalam pon RVRA anat keteng kasalam pon along awar ko ansi kethema ko ansi kangtuima kachini japhansi Karbianglong Unemployed Engineer Association pen nangkelang charidun latum dhalai dati athema hol da clearance kori nai safa nai ECC athema ho dak dhalai alo dhalai ang bong akola pene wall ke uthai hot concrete wall ke uthai hot latso dhalai lo protang te latum arum lang mokha silap nei la pen hola dak aketer inghan dodi de nei la so phutak sin tum mane bare poti ni tum kipu dunlo asi la so teng ke claim ke thek dunlong sin tum pini ang ke ning jang de lo la si pini bang ke ni tum la so kam bang ke paklem long le hol high clear verification ang pipeti ke na paklang kriti ke a drawing abang ek num bon itu bang ke drawing abang nang vek ko la pen la so alang roi ko anma la so ajam ke pathe hol high ta ke chini ye pha athema drawing do drawing ave polote la high kam claim un e la drawing ave posila tum nang than bon drawing do pupo ta nang paklang te de pepolo ni tung ke isi Unemployed Engineer Association ni tung ta engineer ni tung ta ke chini nang so athema la da ke nili tum yong se check and balance ave polote ko malo ke lang dum po la so phuta posini li tum pini la da la mistri tum benta chetor ko nang ko lo la pen contractor khan ta hang nang ko Karbia khai phan ikilang rop ikiber thip asonsi arnibang aphai nang klang bom lasonsi nijang Karbianglong 1 number Duaramla constituency arlo durong sarkro kudam rong hang arong mekar sartherong hang lapen basa pikropi alang litum asupi Karlitang Sumila rong hang pia phan roha keng sanga hem lokapachar lidun je phan pusi Prokas Bor Thakur ahem chubidunlo sita bangso asupi phan Prokas Bor Thakur lapen Asopuk Nayan Muni Bor Thakur atum Karlitang Sumila rong hang pia phan apran endedlo lasi labangso puthak mate kebang jilang arni kachere mek kidoji phan Pini 1 number Duaramla constituency MSc Prabhat Chandra Taropen Jaiponsi Foksong Odetiram Hol along Cherok Tok Amai Ingnipon Bangso Cherok Tok Amai along Penang An Karbia Khai Kacheng Hon Kethi Kidinga Bang Phu Bang Phiatum Chetongdun Sindung Permar Aprana Hotel I Non Penang An Litung Karbiarat Penang An Adon Au Sumar Non Ta Roha Hawan Tokilo Nogam District Morigaon District Kamrup District Ho Lukhimpur Ran Tadu Hemajian tadu posipini ketan lo si adu ko be fansami nilitung kachoning rite kangala pulo dana litung cewan detpen lada rong high school lo
un an setami dak pensi loka cherli tidun jipan sunil tum kadu pan suning dikang bongso han ki pachilor pen kado kave lochari a songpen chenglok kado kave social organization anta nang kachera machi tudun laki isi ini kum kachingrung an hek lapen alang litum la son pressure ki pia joine alang litum han an sibet angbong ala so kitem ki chok chi ve ka phan kinet long check ta isi litum success lo ti bonds tame alang litum han akang sai ge alang litum akang sai ge code cpg asi hala so code along alang litum han pinana section ki pa bono teng do hala so section ki pa bono teng tan litum kar bi lo chole song pen ke hang ponji ka alang litum han akai ar jon tame ade alang litum kok hat tame lang han vek lock pen sala litum han aphan bang litum han lower on teng a munang ko athe alang litum ki claim ak chok che bang hepik la pa so ak claim chi chok che alam che phang na bo du phere ni athe non hejong birta kilong alang postmortem report ting mongte also pita pregnant long ta alang phan asu ta padulang alang phan ting chok si pathi plutamte halabang so crime ki claim back la bahini aku asu phan tame rason thought a crime ting alang punishment pijang di la penili penangan take set reset than kilalo ili tum jong si bang so case apang tum pressurize pi pa meji rd pa doji long te alang ili tum chingrum pen ini lope nilitum council hoi pen sami nilitum ahai pinan adai alam sami nilitum telefon po karbeno termas council nilitum lengkit kenai sim sar apan sami nahai alam nilitum hanpen orang ekson sami en dead nangkop po atima ladak lo kita na hok abe jok pinangan rong sutum along break ba adustri ka break along sami lo kecale fan chitkon du nangkop posi dak apai pupu tu nachithan si inu kichini hoti high court along deleger podo alang li draft bom no hala bang so draft tangluk long tang dilitum alang li tum a family amendment ta men dilitum jingwai pen alang li chief justice hala bang so lo ki pale ji phasi dilitum non claim bom no la pen non hejong ni likaning je nogang court along bisaralam hearing ani la bang so nogang court along so hearing ko dilitum long aso tum han itu kibera kan bol ida ta thek peng sang aso tu bas hala bang so kibera beji phan ilitum isia provision ki thodo la isia provision ki thogi lalo ilitum high court long appeal si ilitum dak la kang sai kinai gali ilitum mithang ading sa kang sa nei khasian adai ke duwe kapot mu khasian zatami alang pan pibek ne alang tum bichok ke apo na so no kadure tu mane papura pet nei po bang nin tum hin pen demand lo aro labang so ke sabang badak ke wan de kijoy du kusin tum akorti pinana tum sami kese somga mai ko tum sami than lo la soting pen ni tum sien sar phan sami che than ko chirak chitu pen sami tum labang so adai bang so dak pen kilong vek nei ko bang ke ni ho pen sami ni humosti ararap phan บททัดลังสู้เป็นราจันรองหัง News Fast การเบียงลง Pinidong mukak ahithi longkam teron akumlin along arnikang sampor phai pho apor pen pangcheng si minute isia pharman chomrong me kidudun long pamijia phan arnamardom pidun ladet aphi KSE inglong pho haraghat regional ahin pen ahok pet lo arona teng pen kangsai kilongji alam the chithan chimompon laswa phi pen kachikimo asai dengpon si milu kaidun lo lapen pinilasu kachikimo asai kidengalong KNCA KEA JLF KLJA KSYC, Kuya, KLA, KCS, RCS, KPHLC, NLA, Nurak Club Lapen, Dongmukak, Press Club Atumahin Pen, Laso Kachikimo Along Cherap Chetudun Pen, Non, Perangke Atum Karjua Hut, Alam The, Arjupon Iksena. La ke mi olam kali itu malah sonsona akacedek kahulu alam the bangke sumila rong hangpi a family atum afan bangke non nili kecuning ri kangtung ke council asor Karbi Anglong Autonomous Council Authority মই এটু ডিমান্ড কৰিব বিচাৰিছো মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছো সুমিলা ৰংহাংপিৰ হৌ পৰিয়ালক কম্পেনসেশন হিচাপে কিবা এটা অনুদান দিব লাগে তাৰোপৰি অহম চৰকাৰেও এইটো হাত হাবুতি বহি থাকিলে নহয় এইটো নৰহত্যা যিটো হৈছে সেই কথা লৈ পেলাই অহম চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা সুমিলা ৰংহাংপিৰ হৌ পৰিয়ালক
অনুদান এটা দিবলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল কেচাৰিপন আকেহাই তুলিৰাম ৰংহাং পাঁচটামে নিংথেপাৰ লাপেন ইলিতুম কাৰ্বি আংলং পেন কেচুতয়দুন লোকসভা এমপি আকেহাই অনারেবল হরেন সিং বে পাঁচটামে নিংথেল যেন আলাং লিতুম টিম কাৰ্বি আংলং হৈ চেৰাপ চেতু পেন যেন কাৰ্লিতাং সুমিলা ৰংহাং পি আফান আহক পেট আকাংসাই longpo po alang litum phan ning thelo athema central government atum isi a slogan do beti bachao beti parhao hulaso ahin pen langdam pulotang te pini nilihin pen ta ning the alang afran ke dam nang ma lake kadong kawe atum sitame chini nang ji athema alang li ki hiduk det ke boy det ajok pinya langi lo charli teknanji ku api apotu ha roha bor hapura hem kapor hi pen matang se lo charli pen ku alangi do dun pen sitame api apoke cipat heji ku ajoine alangi aphan la so supi arta jum het pen ku sitame hala daksi do dun pen alangi phan Kapurhi awar sai kipiji kali alang than cholang rem dong mukak pen longkiram teron hawar ke hat pen rupom hanse okereng pen dorsing terang news fast Karbi Anglong Deupani along Jambili NGO atum karlitang sumila ronghang pia pharman prabjin pen ahoga kang sai longvek nangji pura armu chejeng pen ke hang padopon munit pu atum an ke ajara khai ta isiwet tangte kopia thesi munit le munit aphan kapathia thema kosonsi Prokas Borthakur Lapen Noyan Jyoti Borthakur Atum Seta Munit le Jontu aning ke thap thodra jangmiponi phaing koira hini arni arta krehini ausupi karlitang sumila ronghang pi aphan abatai batai cholang rem det api apran armu det si meke kai chok ra apran ki endet ma pumatha dampar siksi Jambili NGO atum armu chejeng padoponsi ningduk chepaklang pon lapen non ke bangjilang arni lapuson munit hijan angbong kachipabir kachipaman asai kavedetji aphan lason son aning kahenu amuni datuma phan prabjin lapen akang tui angdenga hokpet akang sai pivek nangji kang sai arona tengpen kok khat pen labang hini atuma phan munit apran ki endet apot lakma phan ka apran endet nangji pisi Jambili NGO abitunga tumpen ki hang kadupon nilitum a NGO ke kahin nuwa tumalong pajir pudunde lapen khaya phan kilang select tu alam ka ave setala Borthakur pososo banghini atuma abangke kanghon kangjinsu aning kavedet atum pinak apot lapen munit atum ahotur pinak apot si pran apot pran si latuma phanta en nangji pusi NGO atuma hin pen sodak pen ke hang padupon alang litum pen puthot karbia khai do anta osumar atuma phan anta jonghele ave pusitami kahelo lapen kengsang so atuma hemke bidun dedet ji aphanta sikjik pen chuning ripadopon kijutsi Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum prabjin pen kaching thur awar sai ki piponangji lapen lokachar lia school ahem hei hui setami Karbi Anglong atokan nota ki kimpon edji aphanta chuning ripon alang litum pen puthot arnitili apor milur ki kai mate ki thor pen kachikimu pedopon thuji puta pachinipon langche thingpen sarbinong timung news fast Karbi Anglong Piniada por pioneer kepra minute thong kep apor malom pen rong asar samsing hanse ahin pen bohoy hanse along e ingpupon lapen milur sitame chekai pon lapen hemphu mukrang rasinja hemphu chingthong ase ramsing hanse ahin pen arklipon lapen bohoy hanse arong lake kriner kepra troxer kepra kethom aning kansi lasorong karlitang bohoy hanse sengtekang lopusi pherangkiatum karjo hut than pachinidun lapen penang an ningkan pharoi sirap like praner kep an chok etlo lapen bohoy hanse asomaratum bangplido lapen lasokar cholong lunsepo sukur sing rong pia hin pen rong kimi alun hemphualun lunse ke plang lapen karchalun lunpon lapen lasoka chingduk along kedome ke thakme than theli ahirjumi chohangdun lapen Karbi kurpho mithang jongjung atirim chingduk pon renti lapen mekar sarpurno hanse pherangki longki keron
Deuri Dilik Hansi Kleng Sarpu Harbamon Rok Hang Lapen Kleng Dun Kudip Hansi Dun Chetong Dun Lapen Lasukar Cholong Don Krip Ho Ra Isi Amekar Sar Laratum Doan Sitame Chetong Dun Pen Ardi Chipidun Lapen Hirjume Chuhang Dun Ingsam Jin Pen Pachun Pon Nilitum pini tirim kecar colong kar klipon ke lain lo nilitum isi rong kacuki malong nilitum lasoa ase kar klipon ke hempu lo mukrang lo rasenja lo apa nilitum cintong asorong kemadi kasi hempu cintong cepon lo lasli nangkok mane lake kecukim corang along ahem pulo maso sukera ahem pulo imbucing tung ahem pulo lapen ilitum biya baru pangri pangdon hositame ilitum kecan kejar jiaphan laso ahem pu phan ceponang ko kaposi nilitum ta pini laso ahem pu phan kachepon Dong Muka Pen Longkiram Peron Hawarkhat Pen Rupom Hanse News Fast Karbiang Long Arni kang sam por phai trok malom hawar ke hat rong supi towar kok pli kachetok along KSA Bukulia District Committee atum pen patir pi ponsi Nogao District Rohapu Adimalong Anut Akar BP Karlitang Sumila rong hang pi aphan me ki kai pen ke pathia puthak Court pen insai pado ponangji la pen ahema sora phan ke rap pi ponangji pu hang taram ponsi KSA Klembang atum hawar ke hat rong supi towar kok pli pen armung chijeng ponsi pan bazar along an armung chijeng ponsi sodak pen pinrem padopon laso armung kachijeng ponalong Bukulia District Committee dun maipu chesong timung lapen Central Committee dun chunbang ajoy rong chehon atum chetong dun si bang trokep sosi KSA Klembang atum chetong dun Karbilo Charlie song hin pen dak hawar ke hat ahi thielong itum bongso Karlitang Sumila rong hang pia pan itum chikimo pon lo athema chikimo pon nangkok lagi itum maduta chingli ha kapregadim Nogang District Rohalong kedodun ajoini panlang le apram dam julo lagi itum anutina theklong lo photo long same sila so joini sinil tum ladang milur kai pen itum reli ta damlo la pen alang li phan justice tame hang pilo penil tum alang li chomrong me ke dodun ji phan tame nil tumahin pen hirjome ta hang pidung silalo ke cheng si abange ni tum Karbilo Charlie song hin pen ki pudam ji mate demand ke lahelo jong hala tum ke claim vek abangpu hada ahem ke dodun rohalong itum ingjir ke dodun apran ke damju apu thake itum so that pen high level CBI inquiry padovek nangji athema alangli hala dak thange chok chebe alangli hada lo Charlie amendment ke dodun non la puson alangli apran damju lake mege kai pen je apran ke dam lake itum theklong lo jinso me khanga sila bange so tak pen itum Karbilo Charlie song hin pen jonglo sarkar tum prap jin pen alangli koson ji ke phonang kok ma la pen koson na joini se alangli apran dam nangju ma la bange highly CBI inquiry padovek nangji prap jin pen la pen itum long alangli ke phodet ahema sor tuman mate api apo atumhan सरकार hin pen made Karbiang Long Tonmas Council pen same isi compensation atangka pivek nangji alangli tumhan offering pen dor sing terang News Fast Karbiang Long Pinya beta lansi parjula tumithang me kardong